Ma ajiye kube yi na kube lokaci ne suna mai Alhassan Khadija daga Katamba ko da TV na ci jine pati gyo kendo ide lube itiga tomi to ga izada ke kinu pyo ina na idana bi wuri amma kafin ndo egboro ana ya be ga yin ina la sun la tula ya jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunna mai Ahmad Idris Bauchi liman nufin na jiji ilolo na. Ega gbinye mafari ngai gaga ya be ga yin ina uji bayani a jama'a ena la zangi ce ko ga ijanyi a ce ko ga ezo cici mcha ijenyi ya be ga yin ina uji bayani a jama'a na je cinye. To alhamdulillah, eji ebo nya ega gbi na gbi gaga zawangi je kpogun ijo ga ijanyi ezo cici ma ijenyi na. Iga ya bazan baya cina iba tsari gani be sokwe etiyen shetan na izame boci na gan soko wa izo gani be shetan yi na ya cha daga bago zana je kpogun ga ijanyi na ezo cici ma ijenyi na tsari na iba be sokwe eti shetan na izame boci na alkhairi na iba eti aci ga gwata egwa soko eti shetan na izame boci na soko an lotun ya to za hunci yo somo ebona ya gaga eti ga na latu no ga ijenya ezo shi ciji ma anyi ijewa sai yana gaba soko na ci ga waje yun amma igbomi wa ganya na fi ijo gbani na waje gba wa kperi gani be kendo yele ije bele ne dama wuce ma ji faruwa ibona alkawali su kwaci ga gawo da wuce aji faruwa ebona wuce alkawali ya su ko a ci ga gawo ebona zandoro ga bici dagboro yana zandoro ga jona ya wuce ga zandoro amma zandoro e zo kpayo da makuya yana ga jona ga wa ma nga mando cije gayi gaga kamata zirau tasudu kendo ga joyena nga wa mayena ga jona wa kamata amalu tujiza kendo ga lotuna a ci ga aga ogbo wa kamata zirau tasudu yana ga jona ga wa mo biya ci ga ga yana yele ijo gbani na wuji yandoro a san yana ijo na ga yemo aduwa na ke yewa ga yabana suku lugwa suku yayi dama na yi de wangi jo suku mu yayi ko na igaji tuba dede na ji jo le ice ma dede gbani na suku lugwa ci gaba gani be jojo dede be ma eti ga la tucho yewa ga ya ga ije nya ebuna suku mu zaman zandoro ma ga ga suku na dabo chuwo na mu ga dabo ina ya suku na dabo chuwo na ga dabo ina ga ma dabo so ga ma don bo kamina ndoro be dabo ano so ije nya amma yi tso na fi yo na yi nga mala ya na fi yo gbani na cha ije gba iche kpogun ga ije anyo kacha ije nya yi tso na de fi yo na yi nga mala iza bagin doci eyugan Abdul Wahab Ahmad nkonin doci nga kulibat mafa'imul hayata wa budila kulibat ijamu aije mu zai mu ijo ipe zai mu ije na ijamu daga ba fahimta yana ipe ije ile na ija keke ba go nye na fi ijo na cha je gba fahimta yana fi wuce ga ipe ayo ice gaga ija ayo nye na fi ijo na nye na feji ijo na ko mai na feji faruwa ijo le na wuji ya wuce ji faruwa gbaniya e ba misali gbani zane ji fe le ije le na ade zuye za ije zane je mai liu gbani na de zuya zane ji fe le ije le na ade amana zane je mai le ije gbani na ade amana zane je le ije le na eza gunguru yayo zane je mai le ije gbani na eza sakon ayo zane je fe le ije le na e ba misali gbani yi tonu penci ji yi no penci ji akpe ye gani be zuye akpe ye gani be adalinci akpe ye gani be ladabi etunya adalinci etunya zuye etunya ye tun ci pata na akpe inu penci ji ye be ile na ye ci pata la ya kin no pe gbani. Woga wa zuye chimbo chinu sagbani za wodagwa sun gino pe yiga chile gbani pa ile na woga da ki aga ba na je ku criminal ji fi a ce kwa lokoto ba na ji shari'a ya na woga za kpata wa le gino pe ndoro ya amma woga ba nini guba gutagbani na dani china wale no pe chiebo twai twa ba tota na da twani china wale no pe ebo twani guo beni na da gobe gube na wale no pe ebo wuci lawu don ga ganye ba na ije gile na be kiriki boye na yi na je le ije gbani na ya kiriki bo wuci je gba da eza banza bo. E ba misali gbani wa kpenu penci gani be yi le wa lenu pe gani be za zun le wa lenu pe gaga ajila da biya za egboro aya kai wa le gino pe pa ile na ka bere ndana mu ga wo wa fe kun ko bere ndana mu ko mo bere man na wu katuna wa fe kun wa lo makanta won to foga bia won jo ko no sando tita lo so wa ke lo makanta eri dojiyo amma bambe gbani ndana mai gino pe gbani na won je won to be gino pe gbani e daga won ga emi ya bo yan gbani wa do da ba ndo ci gbani wa de mo gan emi no da je won bi wi na a ga be ma yo gi katu na man ya je won be yi na won ji wo ba bu katu to kan wa lo egboro bia yen na je pata akpenu penchi e bi ile a yen na je pata maga ma yewo to tanka to fula enu pe gbani o chike gi ba go fo cho ya bon na social media ile eginu pe e gi won ci wani wọn jẹ ajele ani wọn tso ani àti fe gbawu fe gbawu fe gbawu fe gbawu tatiti o ke jigin na kwanta gora boy wọ́n ji faruwa ke jigin na ce jin walakanci ani gago a ga wọn da zunzan wọn ce de gini wọn ci kidnap ye gini ni ga wọn ala da ya na yi tuna ifi gwanta wono a ci ude babu a wuzu ne na wuzu ne na fe jin walakanci a fe lowu ijo pata eji mikici yi no a ga gino pe wọn ci lawu na ga ije yi na je le ije na ya kpekpe ke be kendo ele ije le na be zuye na da zuye cimbo to nyana la nyana shi kpata nyana shi go nyi ya ije be na a ce ga ije anyi ije anyi ije anyi na dauna e bayan kallu mai no piyo ko mai bayan kallu man doro na ga ya gana ije ije nya amma yi na so iso na fi yo na anyi so ko ga ga zaman yo zaman doro na ga be na so ko lau biyo e ma la ice correct yan za wangi ji ga ije aga ga ije anyi na ma ije nya zana ji mai zo shi ci ije nan ya e bona ba no biye da ka kpata na so ko ga saji ga waye yin ji zana ji so ko la ije da go ina na ata biya na ga so ko ga yuji na ma so ko de yin ci o ma de kafa o ma ke de dama na ga wajin gbani kon ga wa kan wa ga wa ga ijo to ga so ko ga fa ya kunu ya fiya ni a fe ke ndo za wangi je wa na ijo to ga ga ya fe ke ndo za wangi je directive ya so ko kan wa ga wa ka mo ti lawu don ga ije ya za wangi doro malitan doro man yi ja amma Annabi Muhammad muji bayani ya game su so koyaye ga la yugayyiru lahu zaman ata yugayyiru ma bi anfusikum zaman ya jeba zaman ya pa daga kendo ya liu bebe sauki na wa keke lo ba yi ba sai yene fiyen gbe so jo ga jeba nyene jima fiyen gbe yi nan no na wa jeba ila me tu game su so kwa ila me tu game so Annabi Muhammadu a ila me tu game so ya ga man ya iye nda egibe nda ya yi chiwon bia man bi ka to ya yi chiwon bia e ya be ye amana dabo bia e ba be yimi amana do jiga egyo egi tu be oge amana do jiga egyo soko Annabi maji bayani ya yi ga soko ga wa je zaman gba la yugayyiru zaman zaman ya je gba ata yugayyiru ma bi anfusikum sin yana fiyen gbe jo pata na ga je gba yana je ma fiyen gbe jo na je gba kendo idiye gale na afe le je le gani be zuye le zagba ni je maga le je gani be zuye ya yana je pata un je jo shi ci ya amma yana fiyen gbe jo na je gba yana je ma fiyen gbe ibo na ga je gba to yana je to ya na ga ya fe ji faruwa yayiyo dama su kwali kawali ji gani bi Annabi Muhammadu gaga an beke nyana ji fiyen gbe bo ga je gba na ade na kana yi ma le je wala yi ga ya la me tu so kwa. Yege ya lami to annabi Muhammadu ade na ka ya leje wala na ya bano ga ya so bana so ko ga ganbi annabi sallallahu alaihi wasallam ga wa man aharada an zikri fa inna lahu ma'ishata donka. Zandoro ga pa soko ga e nga wa ga soko ga a soko ga a nga e nyandoro akaza wuci je wala liya nyina mala ce le je wala gba ni gana dano e baga kulibat mafa'im la hayata wa budila fahimta nyina ikpe ije le gani beyina ija kpekpe bago ai je mu bago o sangwa da yana ikpe ije le beyana nga mala ice kpogun nga mala ice gagawa jiga ija anyo ije nya yi tsona fi ije na ganyo nga mandoci daga iloro ko nindoci nga ye ya zaman aibu no ibu zamani na wal haibu fina ye ya zaman aibu yana mai aibu zaman na fi be tswe e bana soko ga e ye maga e soko ga e ye maga e lo da yanayin zaman na mun fi bai tswe wa malil zamani na haibu zaman da aibu ndorwa ne siwa na yanayi aibu zaman nan da bai ya yi je yi ya maga yi jayi ko mai ga yazo shi yi jayi ba za a je do yi shari'a gancho za a je do yi shari'a gancho e fugo jinwuya kini maga jinwuya e kan to mawu alalima dine tunzawa ma zai shari'a ya ga do shi ya yi yi ko mai ga yi jayi ye to ma pa ga ye to na ji fi jo na ga yi ja to ina fi ina yi je na da bai to na ile je ne ija ga fi guni ide eilaba ide iloba ide idumi ide iyagba guni ni na ga ije ga fi ganci na zane ji soko ma agwo ije gikini na e za titi guni ga soko agwo ije gikini ije ci gikini ije ci duwayo ide sarauta ji ide manji ide wode ciji imade talaka ji za guni ni na ji magwo ije gikini na zane ji pata ije yi manja ije yi sarauta ije yi talaka ja ije yi e wode ci ja ije yi to kici bo kici waji ni mi wada lissafi ni mi bo ci ga wada bwayo wada ni mi zaje yi ije na bwayo so ku je gafara uluda ije ya amma yi so na ile ije na ije yi alkawali so ko mu wuyo da so ko aja ale tandoro so cha mu chile aya so ko mu chile alkawali so ko mu wuyo so ko ga lokaci bai bedona mi abin mai chile uje go ko ya gaskiya gani bai so ko yi ma ya gani bai annabi Muhammadu yani so ko mai chile aya so ko mai chile so ko mai macile e bu de bu kiwo ga ni mi zai bo zai di hankali ko mai zai bo za a jiye so ko bana so ko ga gani bai annabi sallallahu alaihi wasallam ga alif la mim a asiban nasu in yaqulu amana la yuftanuna wala kad fatana allazina min qablikum wala ya'lamanna allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibin so ko ga gani bai annabi sallallahu alaihi wasallam ga alif la mim arafi guta tanna so ko be no pa gani biyu amma a hasiba nasu ye zawan gishi ye pa gaga ye ga gaskiya gani bai so ko ye ma ya gani bai annabi Muhammadu yani la yuftanuna so kwa mai chile biya to so ko ga annabi gun yayi so kai ga gaskiya gani bai so ko ye ma ya gani bai annabi Muhammadu mi ake mai chile be gani bai na bayani e bana kila mi cha mai chile wala kadi fatana lazina min qablikum zana yi shijo yayi lena agege dukiyo agege ankali agege ilimi agege ibada so ko ga waza wanci machile umma ma machile kawai ya wala ya lamanna lazina sadaku e boyi de bi de kike ye zana yi ya gaskiya gani me so ko eti gaskiya ona wala ya lamanna liqazibin e boyi ki de kike ye zana yi ya gaskiya gani me so ko eti gamana ona yi to na je lejina yi kai zo shi ci biya yi ga yazo shi yiya so kuma ga annabi sallallahu alaihi wasallam dan mai alqur'ano ga atiu la'a wa atiu rasul wa ulul amri minkum wa in tanazatu fi shay'in faradu illa ya mai tu soko ya ma mai tutu ciye soko wa in tanazatu fi shay'in. Nyendo ci ga dabo na ci tsoye zo ya me tu soko ya me tutu ci soko ya me tu zo shi ciji an be kya ga be ji yendo ci be na ji dede gan be ya na ya soko ide yin cin doro na iga gya gana ya so lugwa gan be soko yana maka soko ga gunji na ga kugo na yana na ga ji dede gan be ayina tsakani a so gan be soko soko ma gya ga yana ga juma ji dede ana amma ga yi bi je yi ka ya zo shi ciji undani mi qur'ani boa umadani mi hadisi boa nyen na je kpata ga mai yeji ce tagudo ji je ce nyo ice gaga ijanyo biya ci gaga yawa ga ya ga ya za wangiji nyen na ji yeji biye na ji ye kpa ga ya ji uma fiyen gban ibo uma ji dede ana ile wuce je kuici ya soko ga saji yina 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 ga ga al'amari je gbada ya pa na yi keti ubai ce wo mabena yi ci ake ya gani biye da na ji kpate wallahi tallahi lokacin ni ko mai ba ni ke dai soko guji yayi biya ci ga ga ye ga ya za wangiji yi ji ya soko yi ji ya tuci ya soko nyena ji fiyen gban ibo ci dede uma ji dede ana ile yan gbon ile yan ce kpate kuici ya idi ji istighfar iji deji ailala idi ji salatu ya annabi Muhammadu ebo ide bi de leleije kendo ye wa mo beina etiyen bago bayani ga mai gasa kini gire abon nan su ku biya yi lokacin da gogo gani ga yake de bayani ji ta tiyen na na bane ya beji bayani etiyen kendo ye ga ja ga fi guni zaguni ga maso kwaji kangari ijo zaguni nin naji mai je yina kendo zaguni nin naji yin je yin ka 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 ina nga ba su ko ya bebe bayani yun nga ba su ko na Bayani ji to tukpakpe nga ewo musunye mami ibodo no fitiga tachinga keta kwa gege no kendo ide la shiri na bia e etiga tomi to ga iza na ge kimi no pataki kinu pe tunga katamba ko to the TV na chiji ne pati yo ya wa be yin echela mi tu ikandondo kendo ekpesu na mi na alasan kadija katamba ko to the TV na chi jine pati yo no e ga ina ima fenu be yin na. Ahmad Idris Bauchi na ilima inu pe china fi iluru no. Ya benye chegu shiri gboro esikadegi.